Suṇātu dhammo anuvicintiyā, dhammo anusaraṃ sādhu, saddhammena pariyāyati. Namo Triratnaya. Ecche amar Bagehat Noapara Genongpur Buddho Viharor Subho Danuttom Kothin Cibor Danor Dhormo Alochona Sobhabot uposthit age sroddheyo Sobhapoti Bhante ebong mor oi subhakankhi je bhante gunor sakkat ole mui poromanando lab gorong, sei Buddho dharok bahok bhikkhu songho ebong jara ecche iyot mohoti danuttom kothin cibor danot kase o dure udjapon goronni, sei somosto sroddhaban sroddhaboti dayok dayika, sudi sojjono mondoli, abal briddho bonita, Triratnor proti soto sohosro bondona janei, Bor Bhanter protiyo soto sohosro bondona ragei, mor subhakankhi bhantegonor proti punyo obhinondon ragenei ragei kamona gorongor tomar je somosto ecche dinor kusol kormo, kusol dhormo, punyo kormo, punyo dhormo, dano kormo, dano dhormo, sei punyo phol Bhogoban Buddho jebhabe bodhisotto obosthay lab gojje, tomaro seibhabe anisongso bhabe, abetto bhabe, okhondo bhabe poripurno punyo phol lab gurinei Buddho dokke mono aja puron obar punyo hetu punyo phol tomar lab ok. Jara ecche online-ottun je somosto bhantegune sunibek, sundon, ebong je somosto dayok dayika online-ottun sundon, sigunore mui swagoto janangor, tarareyo mui punyo obhinondon janangor. Ecche mui jebhabe progga parami puron guribatte dhormo prochar, Bhogoban Buddho pokkottun dhormo dan gorongor, progga dan gorongor, tarao modokke punyo phol lab guribar sei hetu punyo, ei dayok dayika loge tarayo seba bocche punyo phol lab gotto. Jai hok, hoito oneke mone guri paro bhante jothesto dhormo desok, asole se tomar mottun gyan nei. Jehetu Soma bhantebo, orthat tumi do bujjo already ei elaka bhantebo erom khub kom lage. Se harone more ebatte thang gurinei na sobdo no gorong. Bishesh gurinei aro ekkan than agede, mo jonmosthan upojela olode Bagasuri upojela bo. Te haje goro manuj goro dekke de, goro hoda hon biya henya. Te se harone tumi jodi bej kom jodi hoda huo jai di oi, tumi siyen tomar gyane songsodon guri de jeyo. Param sutre goro manye utre Buddho jebhabe ta babo idu jene je, orthat Suddhodon, oi je Suddho Sakkorejjo jene je jebhabe dhormo desona degoi, thik muiyo seniye mor babo hulor, ma mor jonmo hulor elaka dine dhormo desona dongor, seni tumi ekkere jotodur parong tomare sothik jinissan janibatte chesta gurim. Jehetu mui ecche 43 bojor anga haboran loi agong, bhante guri 37 bojor agong. Henya, toile mui senotte hamona gorongor, tomar prottekti manjor bibek shokti, gyano shokti age, gyan age, tumi bekkun je ege tolde sikkito, hona sere ole onek onek sikkito, ditiyoto ama dhormo ami no janile hona janibo. Te prottektittun kom besi dhormo gyan age, senotte mui tomare hamona gurim, mor hodaganor bujine buji songsodon guribe, tomar sidokke boloboti iccha, high ambition, tomar lab ok. Aro tomar ekkan sade sade ghosona dongor. Jodi tomar bujje somosse oi, jodi mo loge ekmot oi no paro, sade sade bhante mui ekkan hudung sangor, iyen hi obo? Eibabe mo desonat proshno guri paribe, sei pegal dibo, sei sujukkano mui tomare sadhubador sohit dan gorongor. Tahole dego je sulokko hoyong, se sulokko do mor noi. Buddho hoda hongotte, Buddho pokkottun. Therefore, you have to awareness and to understand. Se harone tomattun soseton gyane bujiber, progga loi suniber dorkar age ki na nei? Dorkar age. Te monojog di suno, Buddho hi hoye, siyen mui progga gorongor, siyen mui biccheleson gorongor. Buddho holo, "Dhammaramo, dhormo aram, dhormor ortho je sot udibo thebo, dhormo onubicinteyong, je senore nineni chorcha guribo, dhormo onurojong sadhu, je se pobitro manuccho dhormore onusilon guribo, onukoron guribo, chorcha guribo, sodhormo no porihayoti." Sodhormo jemni porihani no obo, temni taiyo dhormo bara no jebo, ei to. Aro ekkena guri biccheleson goro, dhormo aram, aram mane griho, ghor, dhormo ghor. Tarpor ei ghorot jenei dhammaroto, sei ghoro bidire je thebo, roto thebo, dhormo chorcha, dhormo jibon japon guribo, se byakti bhabe hok, se paribarik bhabe hok, se samajik bhabe hok, se dhormiyo bhabe hok, jara dhormo chorcha guribe, tara odhormot no puribekkoi, dhormottun judo no obak, ei to. Tahole dego, dhormo chorcha gorana, iyen byaktigoto bhabe, iyen paribarik bhabe, iyen samajik bhabe, prothome byakti bhabe uttom, tarpor jodi poribarot je somosto sodossogun thago, sigune bekkune sebhabe dhormo onusilon gorile aro sittun bej uttom, aro sittun uttom. Adamme pare je bekkune je sebhabe dhormotto jibon japon guri pari, aro uttom noi ki? Eibhabe uttome uttom punyo phol tomar bekkune lab ok. Jemon dhormo, mone goro tumi goranot, ecche je ghor bijo gorot bitte thago, prothome olode ei je jhor boyettun rokka pebatte ei goran tulo diye noi ki? Tarpor jhor boyettun jemni rokka peba, temni aro goran oyede nana bido tapottun rokka pebatte noi ki? Abar goran tullode nana bido boro boro hingsro jib jontuttun rokka pebatte noi ki? Aro se goran tullode tumi nana bido upodrobottun rokka pebatte noi ki? Sorisrip upodrob age noi ki? Tahole eibhabe sukhe o niroge, nirupodrobe, bhoyhin bhabe jibon japon guribatte do ghoro bidire agon noi ki? Te hade senotte mui hamona guri, dhormo anusilotte obo na no obo? Dhormo anusilotte obo na no obo? Ei sukhe o niroge bosobas guribatte, ami mongol obatte, suk santi hebatte, jebatte, sulibatte, piribatte, to dhormo pabette noi ki? Aje seibhabe Bhogoban Buddho dhormo saya, dhormo grihot tenete sukhe o niroge bosobas guri paribe, punyo hetu, punyo phol tomar bekkunor lab ok. Tahole hono proshno goro, "Bhante, Tothagoto Sommok Sombuddhor dhormo griho bo ki?" Ekka hode tha. Dhormo griho bo tomar dristi hi ho? Buddho dhormo griho bo hi? Nei, silent. Bek niro nistobdo, hai. Gome no bujilunge bhante hodan. Tumi ei je ekkan ghor age, bhante, ghoranor ayoton, aota age ki na nei? Age bhante. Ei hiyonor jagaganor aota, ayoton age ki na nei? Age. Age. Tahole Bhogoban Buddho dhormoganoro ayoton, aota, poridhi hi hobatte hongor? Buddho dhormor aota, Buddho dhormor poridhi, poridhi hi janibatte sang? Hobor pone no pone? Eh? তাহলে জন্ম থেকে আজ পর্যন্ত ধর্ম পালে এখনো আমি বুদ্ধ ধর্মর আওতা, বুদ্ধ ধর্মর আয়তন, বুদ্ধ ধর্মর পরিধি, ei hiyonganor jemon aota poridhi age ki na nei? To dhormo anor thebo na no thebo? Thebo to? Tahole tomar sei Tothagoto Sommok Sombuddher dhormor aota, dhormor poridhi, dhormor ayoton janibar punyo hetu punyo phol lab ok. To bhante ekka hoi de, o. Bhante, mui ekkan hoi sang. Hoi sang. 5000 bojjor tar ayota. Sibe do ayu. Ayota, aota dibo. Te protipotti, protibed. Sibe noi. Buddho dhormo huttun utponno oye, pado sthanor hoda hon. Ei goranor, ei jaganor hoi decimal ekkan aota age ne nei? Age bhante, durotto age. Sibe do ayoton hoi din, hoi bojor bajibo, hoi bojor hiyongan degibo. Tui hotte sen olode hoi bojor hiyongan degibo. Hintu mui hodung sangotte olode Buddho dhormoanor agottagan guri dinge. Clear, bujo je na no da? To je jen bujje sonotte mui tar sadhubad ontor pokke ta sinte gore. Se harone eibabe chintonmoy gyan ta loge tomar bekkunor labh. Kibabe gyan pai? Eibabe to gyan pai di. Clear? Bujibar chesta goro. Gyanananda Bhante hi hor? Ta byaktigoto noi, ta Buddho pokkottun hotte. Tahole degang ebar Buddho dhormor aotta poridhi henjan. Dan, sil, bhabona, sil, somadhi, progga, bimukti, nirban. Ibe ekko path. Aro ekko olode jonmo, jora, byadhi, mrittu, punorjonmo, asabokkhoi, bimukti, nirban. Ei olode Bhogoban Buddhor dhormor aota poridhi noi ki? Iyen theke suru gojje na no gore Buddho ta dhormogan? Gojje na no gore? Eh? Tahole bekkune sadhubad do. Eibabe Bhogoban Buddhor moulik petrolot ja puribo, pegajot ja puribo, iyen Buddho dhormor ado sthan. Bappo mabo jemon tele bojaba utponno on, iyen no tele Buddho dhormor chorcha no obo. Sotto dorshi gyan ejana sombhob no obo. Dega gelo na no gelo ebar? Bujjo, Buddho dhormor aota, poridhi, ayoton. Te iyottun oi suru gojje Buddho Siddhartho Gautame noi ki? Aje eibabe ene ulomuccho guri dhormo gurinei do lab nei, goragan doga puribo. Bachchore agagan denei de, phol gachchore agagan denei de, goragan judi ami no jani di oi, kiri gajo somporke dharonagan puro pelong niya. Te haje Bhogoban Buddhor moulik dhormo gyan somporke bekkunor jara ami Parbotto Chottogramot buji jagi, sigunor sei gyan, sei gun lab o. Ei je toma gorani thona thai, manuj thai do, oni no? Toma gorani thona thai, manuj thai. Tahole sei Buddho gorana thona thai hode jai? Who dwell in Buddha Dhamma? Buddho dhormo thona thai, bhikkhu songho bhante gun than noi ki? Tumi hintu noi. Karon tumi probej gorode matro esode. Bujjo na no bujo ebar? Tumi buddhi judiyo holo, onek dayok dayika, onek pittimir manuj Buddho dhormo bidiye nei, Buddho dhormo chorcha nei. Enya? Abar onek manuj jonmogoto buddhi joleyo, tarar kormogoto, sintegoto, achorongoto, bhabonagoto, sob kisute tara hoyto Buddho dhormo bidiye nei, Buddho dhormo birodhi guri era jibon japon goron. Te tomare hene abong tumi Buddho dhormo bidiye paccho. Clear? Goranot jemon tomo poribaro sodossyune baj goron, thik Buddho dhormoganot sei bidiye baj goron de poribaro sodossyo moton guri bhikkhugun noi ki? Tahole eibabe jothartho dhormo porittune olode dhormo grihot baj goron. Clear? Seibabe dhormo porittune dhormo grihot baj gurinei Bhogoban Buddhor sompurno Buddho jebabe gyan lab gojje, sei gyan bhante gunoro se loge moro lab. Tahole ikkunu dega ebe, ei je Bhogoban Buddho dhormo grihot je somosto bhante baj goron, se bhante gunore Buddho hoi sreniye bibhokto gojje hobor po? Tomayo jemon bap age, ma age, pu age, jhi age, nadin age, ebabe age ki na nei? Eh? Age. Ei onurup bhabe bhikkhu gunore hoi sreniye bhag gojje Buddho. Hobor po? Nahi no po? No po, ken? Are pele peyo, no pele no peyo, mui advance oi parim do. More sahajjo goro na to. Tomattun sohojogita sanok. Eibabe more sahajjo, tomare facility dong, more proshno guri paribe. Jemon ete jin mui te gocchi. Oi ki na noi? O kono proshno guri paribe. Free, moji. Karon mui do jotodur parong tomare, tomattun adai guri pette noi to. Enya? Ebong muiyo motamoti oda se gara dibatte noi. Mui sotti sotti Buddho dhormo, Buddho pokkottun alochona guri. Tui, tahole dego ebar Bhogoban Buddho bhikkhu gunore ser bhage bibhokto gocche. Hi hi? Dhormo rokkok bhikkhu. Mone rago. Dhormo rokkok bhikkhu. Dhormo procharok bhikkhu, somaj sebok bhikkhu, sadhok bhikkhu, ser bhage bibhokto. Ar sadhok bhikkhu di bhage bibhokto. Ikko general sadhok, ikko brotodhari dhutango sadhok. Clear? Eibhabe bhikkhu somporke, Bhogoban Buddhor sijjo mondoli somporke, bhikkhu somporke jothartho dharona gyan lab guribe, punyo hetu, punyo phol tomar lab. Eibhabe no janile to tumi Buddho dhormo temon bujje goi hile jabo, noi ki? Proshno goro, proshno goro na. O, ei proshno guri no jano? Bhante, dhormo rokkok bhikkhu kahake bole? Sen do ami no sini. Dhormo procharok bhikkhu hare hoi? Ami do sen no sini. Somaj sebok bhikkhu hare hoi? Ami do sen no sini. Sadhok bhikkhu ebong dhutangodhari sadhok bhikkhu hare hoi? Ami do no sini. Eibhabe janilo na, ai je bubor moto guri thago. Eh? Pijuli tumi onno proshno guri pette. Noi ki? Tomar to jini janana dorkar age ki na nei? Eh? Must be need to know about it. Because you are follower of Buddhism. Tomar obossoi obossoi jana dorkar, tumi jehetu Buddho dhormo follow goro, onushilon onukoron goro. Tahole mui ekku degei dong tomare. Dhormo rokkok bhikkhu olode, Buddho olode, jara Arjo Astangik margo kimba binoy dhormo, sil adi ittedi ittedi te ja gocche, jothartho bhabe palai, kintu manjore eto te bujebar tattun sei disokti nai. Disokti hi? Progga. Oneke bujon, kintu tara manjore upostapon guri no paron. Nije bujon, manjore degei no paron, ei to? Te nijei nijore motamoti hoda se gone chorcha guri ere bujibo jai tai, ebong je somosto manuj dhormo chorcha guribatte ejon, je anustanikota, rite and ceremonies, se somosto anustanikota, punyo kormo anustanikota ani te sompadon guri de. Te do dhormo dikke parongom noi, kintu Arjo Astangik margo bujje, Choturarjo Sotto bujje, binoy dhormo bujje, henya, sini loi te jibon japon gore. Sibe olode dhormo rokkok bhikkhu. Clear? Dhormo rokkok bhikkhuttun jodi tumi dhyan bor magode oi, dhyan sikke sebatte sode oi, is it possible for him? Tar pokke ki iyen ki sombhob? No. Senotte tomattun age iye lagette, sampajana pojjonto. Somporko gyan loi sagori bode, sibe hon guru gorban. Ar sibere jodi ponchom ode oi, hissu di no pare, ama bhante hissu hoi no pare. Te ekku tara durnam gore, obo ne no obo? Musavada veramani sikkhapadam samadiyami, obo ne no obo? Karon bhante bore tumi slanderous speech, orthat slanderous speech ortho olode pisunu bakko, je hoda shobdo sunile manujor ekkan osohishnu bhab utponno oi, bibad bisombad utponno oi, hinomonyota eje, se bakkore hotte pisunu bakko, Ingreji hotte slander speech. Ei bakkobe Buddho dhormot onumodon age, ar dharmik to holo. Ta se bhantebo sidukke noi, ta punyo bolan nei. Te ahi se bhantebore eto somo dogoi pujo goyo, aro hotte ama bhantebo icchu no pare. Enja, Ponchosil lo sode sai guri fele na. Punyo obo ne pap obo sai? Eh? Pap obo, ei pap mukti hengeri ejo dego ebe. Sedukke papottun mukto obar progga, gyan, bibek, buddhi som, buddhi shokti, tomar bekkunor labh obo. Clear? Bujo de je dhormo rokkok bhikkhu to, have you any question? Nei ar. Proshno guribar karo age no bujile? Okay. Ekku dhormo procharok bhikkhu hare hoi? Tara Bhogoban Buddhor Tripitok. Amar idu do Bangladeshot Tripitok ghor bhante mo mone hoi nei parapang. Goda Tripitok mukhosto hoi di parong. Tobe Tripitok ghor, abar Tripitok bicharok. Tripitok ghor ebong Tripitok bicharok ek noi. Tripitok bicharok kare hoi? je somosto sorkar kotrik ok, bhikkhu songho kotrik ok, ikko sele banye jiyon Tripidokottun sar sar ani nineni, je ikko motamoti hoda iye gocchon, tara sibe ugure je dokkota orjon gocche, sibere hotte Tripidok bisarok. Ar sompurno Tripitokko mukhosto hoi di pare, sibere hotte Tripitok dhor. Tahole Tripitok dhor ebong Tripitok bisarod oi tara manjore sotto dhormo degeba, hengerini manjore sotto gyan lab guribar tara udi udi lagibe. Tara olode manjore mitte porihar gorana, sottot protistha gorana, udbudhi gorana, eibhabe tara apran prochesta saleba, sigun hotte dhormo procharok bhikkhu. Clear? Bujo de na no jai? Sei dhormo procharok bhikkhu oi pariye, sen otit jonmor parabi thebo na no thebo, punyo phol thebo na no thebo? Sot guru songe dega gorana mahapunyo. Sigune tomare pap punyo jani dibe, kusol okusol jani dibe, jani dibe na no dibe? To se anye gyanoban, gunoban, adorshoban, Buddho totto gyan, otto protisombidiya gyan, dhormo protisombidiya gyan, nirukti protisombidiya gyan, protibhaban protisombidiya gyan parede se babotte bhikkhu judi lagot pode oi, tomatte subhaggo utponno oi jiyegoi. Seibabe ei jonmo no oleyo jonmo jonmore je hono jonmot se babotte dhormo procharok bhikkhur sannidhyo pebar punyo hetu punyo phol tomar lab obo. Oke, bujo jatto naki? Aro proshno jodi tela proshno guri paro, tare nei hoi paro, bhante dole no bujilung iye. Enya? Ar ikkunu somaj sebok bhikkhu bo hi? Enya? Tumi hobor po somaj sebok bhikkhuttun tinen Mahabroto. Bhante, sei Mahabroto hi? Buddho holo, lokattha sariyaṃ, ñātattha sariyaṃ, buddhattha sariyanti. Are mo hoda noi, Buddho hoda, Buddho hoda idu sadhubad do. Ei sadhubador darai 1 lokkho kolpo se punyo phol bhog guribe bana sadhubad do. Ar ibe diyen age bojjongo, ekkan priti bojjongo, ekkan prosriti bojjongo, gyan ebong gun. Hono ekko sadhok priti bojjongo, prosriti bojjongo, gyaner guner odhikari no ole, ta pokke margo gyan, pholo gyan lab gorana sombhob noi. Ebong hono ekko orohot odo seleyo ei gyanor nunyotomo ei gyanor horoj gurinei pagi dinei di jebar hono sombhabona nei. Haje, siyen judi tumi sadhubador moddhe judi chorcha gorode oi, henya, se dokkotaga, se onubhuti gyan, se chetona gyanan, se pebar lalosagan, se pebar agrohogan, toma idu sanskar obo na no obo? Eh? Obo, sanskar dorkar age ki na nei? Sobdo bojjongo gyanottun, priti bojjongo ebong prosriti bojjongo gyan Buddho dokke tumi lab gotton. Jara orohot oyon, sigune dokke lab gotton. Jara margo gyan, pholo gyan peyon, sigune dokke tumi lab gotton. Ei je jinissani dorkar age ki na nei? Hajei, sadhubad to je eto mahapunyo, sudu punyoi noi. Margo gyan, pholo gyan pebar, ogro srabok, mohasrabok, ogro srabike, mohasrabike obar, orohot obar, pacchek Buddho obar, Buddho obar, supto bij nihito roiye de. Ar tumi sadhubad diyo, ottento durbol. Te jao, ikku to bujjo to ebel. Ei punyor probhabe moruo sedokke toma loge Sopto bojjongo ebong toma loge priti bojjongo, prosriti bojjongo, gyan gun lab guribar tomar bekkunor punyo hetu punyo phol lab ok. Tahole dega gel, somaj sebok bhikkhugunor tiniyan mohabroto, sei mohabroto prothom broto olode lokattha sariya. Buddhor proshongsito, Buddhor bornona diye 31 lokobhumi sottogonor mongolatte tattun ham guri di puribo. Clear bujo je na no jai? Lokattha sariya, 31 lokobhumi sottogonor pranigonor kolyaner, sukhor jonno, mongolor jonno, hitor jonno atmo nibedito pranine oi te hamona guribo, ham guribo. Aro ekko olode ñatattha sariya, jonmo jonmantore geti gotro dinedi mongolatte te ham guribo. Ar buddhattha sariya, Nije Buddho obatte jinis je somosto upokoron lage, je somosto punyo dhon lage, je somosto punyo shokti lage, se somosto punyo shoktigani te sonchoy guri lobo. Sibe hotte somaj sebok bhikkhu. Sibe darai ohoron manuj upokar pebak na no pebak? 31 lokobhumi sottogone upokar padon. Ebong ei manob somaj gedi utti dar, baba hul, ma hul, soro hul, sori hul, eja. Eibabe adharmi, aparanni, sodhormi, odhormi, bidhormi, onayase tattun upokar pebak na no pebak? Jati, dhormo, borno nirbisheshe tattun upokrito obak na no obak? Sokai okai, islokai, hinokai, drisyo odrisyo pranigon, sibe darai upokrito obak na no obak? Bishal ekta kormojoggo. Ebong last moment-e te sei phage phage te nije Buddho obar se somosto sompottani orjon guri nejebo. Sibe olode somaj sebok bhikkhu. Bhante, se Buddho ode hi hi lagede? Enjan? Dego, dano parami, silo parami, noikromo parami, progga parami, biriyo parami, khanti parami, odhisthan parami, sotto parami, moitri parami, upekka parami. Ei somosto dojo parami, dojo upoparami, dojo poromatto parami, te puro muri nejebo na no nejebo? Nejebo, oi to? Eibabe thei somaj sebok bhikkhu jebabe neja, tomaro sebabe parami puron obar punyo phol, punyo hetu labh. Tarpore tumi gelo, hoibe gela. Serbo, tinno, tinno, he? Ar por sadhok bhikkhu bo hi obo? Te olode nam rubore bej gurine guri, hengeri ni hengeri, odhormore tek guribo, udi puri lagei. Odhormo sinoni? He? Odhormo hobor pode tumi? Odhormo guni hi hi? Jeni nahi pap kormo. He? Pap kormo jeni sini odhormo. E sigun hoi sini bibhokto. Niyomor baire je. Sini Buddho group gojje, hoi group gojje. Jai hok. Dego ebe dhormo, odhormo. Ei dhormo chorcha gorana, dhormo onushilon gorana, dhormo palonar sarthokota hogon hode sai? Bekkun juro, aje ta niyo ikku. Mo attiyo sojon, mo jonmo sthano manuj eni. Uju do dum dum uttor do. Mui jidu jang sidu dam dam uttor do. Karon tara sunon nebo. Ar tumi to no suno, uttor di no paro. Dego, dhormo palonar sarthokota, dhormo onushilon goranar sarthokota, sei dhormo, dhormo obolombi onar sarthokota, iyen. Boigyanik gune jemon oxygen, hydrogen bhag guri paron. Clear? Thik todrup bhabe je manuchchoi jokke te dhormo odhormo bhag guri paribo, se do tar dhormo palanar, dhormo onushilon goranar sarthokota jibon. Aro bujei dongor, dole mon di suno. Jara dhormo palan, tumi dhormo palo, egono tahole dhormo palanar sarthokota tomar nai. Dare hajeyo nei. Suar, suar, dora suar baire. Dhormo palanar sarthokota je manuccho jokke naki te dhormo odhormo bhag guri pare. Sinibo. Buddho to degeye dhormo odhormo. Degeye na degeye? Sinibo. Sekkei hoide dhormo palanar sarthokota. Karon heno bhante dege dongor. Tomar nadin pudin, sigon sigon jibo jokke tomar haborot agi dibe ba mudi dibe. Judi se agi donde se kuan no degode oi, tumi daba daba habor bodolibe goi. He? Ayo no mado. No bodolibo, mande hona. Tumi more sahajjo gorette to. Tumi jokke tomar heye, tomar pobo, tomar nadine agi diye, se kuan jokke no jano, no dego, ije je haboran no bodolibe. Jokke dekko na, nadine na agi de, pobo na agi de dibo na, ije je haboran bodolibe de no. Thik onurup bhabe jokke iyen pap, iyen punyo, Jokke tumi nijosso bhabe degibe, sekke ei pappan aja guri deba. Thik guribe na no guribe? Thik guribe. Ta hubon aja guri deba? Punyogan ei to. Tahole ei dhormo grohonor sarthokota elo na no elo? Naki mui ana guri hongotte? Ei, it is Buddhism. Please try to understand what Buddha said to us. Iyen hoide Buddho dhormo, iyen hoide Buddho hi hoye dole dale bujibar chesta goro. Haje ei babotte prothom sarthokota siyen je byaktibo dhormo odhormo bhag guri pare, sei olode dhormo palana, tar sarthokota, sei babotte punyo phol, dhormo odhormo sinibar gyan, dhormo odhormo sinibar gun, bekkunor amar tomar labh. Ditiyoto dhormo palonar sarthokota, jodi na sibe bodhisitto utponno guri pare, ebong bodhisitto utponno, bodhisitto protistha labh guri pare. Clear? Mui Buddho omboi. Ei mon manuj boloboti, boloboti iccha, senere, sende jamon mui, olo ar ki chair-ot boi agong, mui to chorcha gorongor. Hi chorcha goror bhante? Odi sikkha sila, odi chitto sikkha, odi panya sikkha. Inire chorcha gorongor, tar mane mui dhyan gorongor, mui chorcha gorongor hole mone guri dhyan gorer. Chair-anot boinei bej delani guri agon. Hudu? Ama Ajajora. Toyonge se Ajajora. Te 10:30 bajje songe etton. Hoide pholoni ma hokke ebo sei, pholona ma hokke ebo sei. Ebabe te hoi etton 10:30 bajje. Oh, bhante ghum jar. Songaniyo poredi ole gojebong ai. Hodonde bhante ghum jar, songaniyo poredi gojebong, mani no jan, ek minute jeyon. Sinte goro manjor narrow mind. Bekkani mui sunongor. Ar mui to meditation gorongor. Ajjhattaya bahijjaya sambhajana pujaniti. Sekke mor awareness, sompurno socheton gyan, sojak gyan, sotorko gyan, boi agong chair-ot. Ekka delan diya agong gyan. Ar mui to deno posar mui aga gora hobor pang. Enya? Toi jemon sen elo tara hissu konsomile koi, somanar por, abar motamoti elak muiyo mo ibo, jehetu dayok dayika ecchon jemon, se tara to songo jebak, te mui ibe aste guri mui porisomapti gocchong. Porisomapti guri era rini siyong, tarpor o bhante jakke amane bar somai. Mui hongotte bekuf gomor, eh? Mui je meditation-ot agong, toma hodani bekkani sunnong. Hi ghum jangor naki jagon idu jai, bekkani jokon hoi duon, hi hodon de, o, bhante ghum no jai tahole. Tahole jai hok, eibabe dego ebe, te sei babotte hone guri tomattun, ei babotte bodhisitto ebong bodhisattva chitto, bodhisitto ebong sei chittobo utponno gurinei guri sibe protistha lab guri parana, dhormo onushilon gorana, dhormo chorcha gorana ditiyo sarthokota noi ki? Bujjo na no bujo? He? Tumi jodi Buddho obar lalosa utponno noi, oi je odisika chitto, se lalosa jodi utponno noi de oi, tumi bodhisattva oi paribe na Buddho oi paribe? Sadhokke jodi orohot obar icche no thede oi, sob pap mukto obar lalosa no thede oi, te pap mukto oi paribe? Ei somosto chorcha ani gorongor mui sedin. Te somotte ditiyo ei dhormo onushilonor sarthokota olode je byaktibo dhormo chorcha guri dhormor moddhe dinedi bodhisattva chitto, tare hoi bodhisitto, utponno gurinei guri sibe jodi protistha guri jibon japon guri pare, sei babotte siyen ditiyoto dhormo chorcha goranar jibonor sarthokota. Mui hamona guri tomar bekkunor, se babotte amar bekkunor bodhisitto lab guri paribar punyo hetu punyo phol lab ok. Titiyoto dhormo palonar sarthokota. Titiyoto dhormo palonar sarthokota, je manuccho dhormo chorcha gurinei guri margo chitto, pholo chitto, margo gyan, pholo gyan, bimukto gyan lab gurinei nirban sakkat ba nirban dorsono gyan, nirbano odhikari gyan lab guri pare, tar oi olode dhormo palonar sarthokota. Clear bujo jene no jai? Tahole tomar amar bekkunor sei bimukto chitto, vimuktaṃ va cittaṃ vimuktaṃ cittanti pajānāti. Buddho hiye sahebe, sei bimukto chitto, nirban dorshi chitto, nirban odhikari chitto, bekkunor lab oba, punyo hetu punyo phol lab obo. Eibhabe somaj sebok bhikkhu seibhabe hi guribo de? Dojo parami, dojo upoparami, dojo poromatto parami puron guribo na no guribo? Guribo. Jai hok, ikkunu tahole sadhokke hi guribo de bhante? Jabotiyo pap hi punyo hi sini, sini pette, pap bhante tek guribo, punyo ani loi thebo, ei to? Jai hok, pabo pegal di dekka jang na. Ikko sadhok, tar ham obode, dayok dayika hi obab, hi no obab, te tara niye lalosa nei. Dayok dayika mongol omongol sinde gune tar lalosa nei. Aro dayok dayikar mongol omongol jodi sinde gore de oi, ta sitto bode no sitto olo niya. Manjor mongol hamona gotte sene ekka lalosa, Buddho bagiyo lalosa. Hi bujjo na no bujjo ebar? Trishna tola somadhi obo, trishna tola mukto obo, mo dayokkun sugi odok, mo dayikabo sugi odok, mo hiyongan unnoyon ok. Eibhabe je lalosagan thebo, tar dhyan somadhi obo, chitto bimukto obo, trishna bimukto obo, asokti bimukto obo. Ei, senotte sadhok bhikkhu tara dayok dayika hi obo, hi no obo hobor no pebo, somaj hi obo, hi no obo hobor no pebo, dhormo hi obo, hi no obo tara hobor no peba. Tarar hamoi olode hibhabe asokto birokto mukto oi paribe gei to, trishna mukto oi paribe gei to, ei dega ebole sadhok ham. Sibere hoide sadhok. Ei sadhokko hi hi tek guribo? Odhormo tek guribo, odhormo hai guribo. Bhante se odhormo ani hi hi? Tini akusalo mulani. Ei pittimit joto kichu pranigunor, sudu manuchunor noi, okusolor mul, pado sthan, sittun utponno oi, se tinani hi ode sai? Hi? Hobor po hi? Nai. Lobho akusalo mulani lobh, doso akusalo mulani dos, hingsa, hatred, conflict, envy, quarrelsomeness, disputiousness, egulo holo doso akusalo mulani, clear? Jara jara educated person ago, sobdo already clear, tumi buji diyo goi, na? Koloho, bibad, bisombad, dondwo, hingse, ninde, porosrikaturota ittadi olode doso akusalo mulani. Sini hoi guri bette sadhok hoto laibo na no laibo? Hi? Pittimit ei sittun oi dondwo ejotte hotte. Moho akusalo mulani, bibek hi, bhalo mondo nirnoy guribar khomota nai. Moho akusalo mulani. Eh? Disputiousness na delusion. Delusion. Siyot te mohito oi jiyegoi. Lobheyo mohito oi pare, doseyo mohito oi pare, lobh dos mohito oi pare, ar tai noite. Tai noite. Sei suguro dokke sobab. Jotokkon pojjonto hei no pai, gue gue gore. Jokhon hei beye, manje uri ladi manje ekkere gue gue noyo thakte jar. Bhante ekkan jani lobar saotte mui. Hi? Accha, Buddho je hoiye atta nei, onatta. Onatta hoiye. Tahole sei honna nirban lab goriba? Nirban siyen olode nisses, trishnare ekkere nisses guri felana. Ei nirban somporke manuje noyo bujon bidai, nirban suk sobdo bole bana nirban lab guribatte aboj goronde. Kintu nirban olode nirban nisses, trishnare nisses oi. Siyen alada stage noi. Clear? Se helak jodi goronge oi, tumi jodi ode bhante tolake 5 din debong, 10 din debong, 3 din debong, oitto silone loi, belak gotte mui helak gurim, jemon helle ekko helak gocchong mui, how to take meditation, depending on breathing meditation. Kibabe saj prosaj loi dhyan gore, helle mui se helak gocchi sidu gocchong. Bhante mui ene hub boi porong de, hintu gome no bujong. Aro ekkan mottun buji lobar age bhante ki. Okay. Te siyen oyede, ei, iya, je hono dhormo, Buddho hoyede, okaliko dhormo. Hono har bhedabhed nei. Tahole kothin sibor dan bottore hene ekbar oi. Ei dek, sei kothin sibor danotte hyan lokkono age, okalike dhormo se ei orthe hoye, kusol asoron gotte benne benne no lai. Siyenore dhormo hocche. Dhormo ortho universal truth. Iyen olode ritualistic. Ibe dano hormo. E dhormo noi. Dhormor ekko part. Clear? Clear, Bhante. Dhormo ortho universal truth. Chirantan kusol soittore hotte dhormo. Te sei chirantan kusol soittore tui asoron gotte dinei benne benne helle hucchu laganni ar, hen no kono laganni. No lage, Bhante. Iyen do hotte tumi iyen do dhormo gorotte, dhormo palotte noi, dhormo guribatte hen no kono lage. Clear? Sadhubad duo? Sadhu. Mui sen, okay. Ikkunu jiyen dangor sen olode hi hoilong na? Sadhok bhikkhu te olode ei je tini okusolo mulani hoi guribo, he na? Pittimit joto bondo songhaj senotte soler. Jao, somoy pore noi mor mor. Ai, mui bana speaker tuliyo somoy jai diya, joto mo hoda hudu hobar nei tomar. Toi ei gelo okusolo mul, jara jara nuo nuo bhante agon, sigune ei moyon olode mo desona sundon, ei serial gocchon. Sidu desona sundon noi, ar jehetu mui live di feli. Ei je modan Buddho Rokshit dagi yo sundon, tara to Buddho Rokshit dagi sidu. Hobor bhante to desona sundon hobor. Je jara sidu modan nuo nuo sromon agon, mui sromon ore je bhante sadon na, bojo, tomar kono dhormo hoda suno guri mui benne de adi to. Te ekku tara lab ano na no ma? Good. Ini sohoje peda noi. Prochur porishrom gora pore. Eibhabe stroke lagani aro boroi bhoyonkor. Ei je tini okusolo mulani, sini odhormo, sini hoi guribatte sadhokkune sebak, sebak na no sebak, tara ham do sini hoi gorana. Enya? Tijja isana tanha, tin prokar trishna, kamo tanha, bhobo tanha, bibhobo tanha. Ini hoi guribatte udi puri laga puribo to sadhok ole. Bicholon no guri, bicholon gurile sebe hela guribe tumi. More ani ani hela goccho. Mui offer dim tomare. Ekko part bane ecche, e part to hoide, e part to hoide, e part to 1 ghonta di ghonta, ekko part 1 ghonta di. Just mane tomar pekal di dile jano, jano tumi. Ei poredi Bhogoban Buddho hotte, ikko sadhok bhikkhu, dheni bhikkhu, sattari asoba. Ei sari asob khoy gora puribo. Sinitte tara sebak de. Hundi jogot jar, hundi somaj jar, sini tara no sebak. Igun sadhok kuno ha. Ei bhantegun suni thago. Honna honna den guribar sai. Dheni bhikkhu gun hi ami oba. Dole ringi so. Kama asob, bhoba asob, ditthi asob, obidya asob. Ini hoi guribatte tara udi puri lagi jebakke. Sini sadhok kuno ha. Clear? Bujo jena no jai? Are udu somoy no pang, degi no parong do. Ei ada sora, tara hobor no pani ni. Tara mone mone je amare hoite dhormo desona hole dibo goi. Aga mata nei sini hedi oyong sen alada noi uba siga. Majra agani hedi desona agani dibo. Majra nai. Ei. Bujo ebar Buddho dhormo hoda, sidi hoda mui. Sromon bane dade yo 6 ghonta, 2.5 ghonta. Sekke desona gocchong, ya. Aro se pore je tomar loi bhabona hela gocchong 1.5 ghonta. Te ini majra agani se lecture nai. Ei jone tejo suno guri. Tahole dekho, sari asob khoi guribatte sadhokkune do ludu budu oi jebakke tara. Mannye loi jodi hoda honde oi, se sriti hoi gora de, sriti debo ni? He? O, tomar sadhok bhante. Bujo sadhok kare hoi? Gyanananda bhante udien gore, hobor no pode. Thakur den sigoitte pele misti onne ja. Borgo uni. Dhormo desona suni bitte ne jane, ei Rudra Purot kothin jibon dano, lecture gocche na, jen sunyo Facebook-ot ecche si, YouTube-ot ecche. Goto bojor gocchong goi, e bojor ek, o bojor ek sapta age bhang guri na, seran gocchong bhang, ekkan guri loyong noi. Karon sidu dhormo desona dile goi prochur tara upokrito oba, amo manuchun upokrito ona dorkar, iya tatta sari angan no moto gora bo. Clear, bujo na no bujo ebar? Ei gelo sari asob khoi guribatte. Aro sadhokkune hi hoi guribe? Sattari gonto. Sari ditte. Guru sagol jemon bani tho, thik manuchune sari ei jogodot seranor darai bani agon de. Mukti no padon de. Bhante sini hi hona? Avijja khayaganto, byapado khayaganto, silobroto khayaganto, idam sacca vinimutto khayaganto. Mui noi sotto, mui noi thik. Idam sacca khayaganto. Putubo jodi hoy je mui noi thik, soribo jodi hoy je mui noi thik, jai ente ram ram pije pije goronde oi, enjan suge boni. E sadok hotte mui noi thik, u sadok hotte mui noi thik, enjan suge boni. Ei prosikko hotte mui noi thik, ui prosikko hotte mui noi thik, enjan suge boni. Bhoyonkor noi? Ei jenotte hotte idam sacca vinimutto khayaganto. Bhoyonkor. Eibhabe ei sini hoi gorettonne, guribatte dumuttonne olode sadokko. Gura puribo de. Te sekkete gari bari side guri nw paribo, otto silun hundi bojibe ki, mui to bhabona gorar, te to bhabona di nw paribo. Otto silun hundi bojibe ki, pancha silun hundi bojibe ki, ei somosto thakuran hundi bane, siyen nang moge giritti gore para, se hamani olo. Bhogoban de, tui sini guri nw paribi. Ikko songsar manje jeri gore, seri manuj ghor bari tuli tuli nw paribi, tui sadok joto bar gai gai tebe goi. Gai gai tebe goi di. Manuj jemon mok lole hundi sagol gora tulim, hundi guru gora tulim, hundi huro gora tulim, hundi pak gora tulim, hundi motamoti tubewell lo bojem. Sanye sinde gore na goro? Ikko deni bhikkhu jodi siyan gora goi di oi, hundi doj silun thom, hundi otto silun thom, hundi mane majik songde bakke on thom, nana bido sinde gore de oi. Giritti soron nam jugulotte, hi ekko purush sadhok, to margo gyan tologen bebeni. Clear? Toi se harone ei je manuj sei khayaganto, sattari khayaganto. Ei je gittet bani agon, sini hoi gorana ekko sadhok. Aro hi guribo se sadhok kiye? Sattari yoga. Yoga ortho olode bonye. Jot dile jen bonye oi, plabon oi, senne plabon. Se ser plabon hi bhante hona? Sattari oga, kamo oga, bhobo oga, ditthi oga, abijja oga. E sini hane hoi guribo, ta du guribo. Hena? Sini hoi gora puribo na puribo? Te hoi no goribo ole, te hi sadhok olo? Sini tattun tek no goribo te ole. Clear? Kamorag, ruporag, oruporag. Ini hoi gora puribo na no puribo? Sadhok ham sini. Te sot jorito de pode. Tar por aro hi gora puribo sadhok kintu noi, odhormo sini bekkani odhormo. 134 faculties, jebe one person can eradicate, he will receive or achieve arahantdom. 134 faculty se babotte hoi guri pariye, sibe arahat oi jabo. Clear? Aro sattari yoga, gurugun jemon jugolot dinei bani rago, sei mane guru dokke bani thanne, ar sude jugolot bori dena pore ni, thik eibabe jugolot bori agonde hotte. Se jugolun hi hi? Oi je kama yoga, bhobo yoga, ditthi yoga, abijja yoga. Clear? Sittun mukto poribo. Sini hoi guribatte ikko sadhokette chorcha guribo. Bujjo na no bujjo ebar? Aro hi guribo? Chattari upadanani. Upadan. Ei je dekho, ei je hoti jibo danan gorotte tumi. Onusthanor upadan ki? Jonogon upadan. Drobbo samogrik daniyo bostu upadan, dhormo pobitro upadan, ebong ei jagagan iyongan upadan noi ki? Ei upadan hare hoi? Seibhabe ei trishnar upadan, lalosar upadan, sei somosto jinis hoi gora poribo. Bhante sini hi hi? Kamo upadanani, ditthi upadanani, abijja upadanani, silobroto pancho upadanani. Eh? Attobado upadanani ebabe sini hoi gora. Iye olode ha ham, dhormo procharogo ham na sadhogo ham? Dhormo procharogo siyen hoi guribo ni? He? No guribo, siyen ta ham noi. Sadhokkoi hoi guribo. Accha, jibe parami puron guribo, sibe sini hoi guribo ni? He? Sini no, somaj sebok hoi guribo, siyen ta ham noi. Ar tumi somaj sebokottun sadhogo asoron bedaso, sadhogo bhikkhuttun somaj sebok asoron bedaso, phalgun pagolora no pagela. He? Eibabe Tothagoto Sommok Sombuddho dhormogan sothik bhabe tomattun jana puribo na no puribo? Clear? Tarpore indi olo sari upadan gelogoi. Aro sittun bhoyonkor. Ei manuj obode, hubode, hubade jan. Senora Buddho hi hoye? Cattari ogadhim gamanani. Sari bipod gamita. Sittun nijore rokka guribo, sittun nijore mukto guribo. Honna? Sadhok bhikkhu. Te siyen olode ta ham, sittun mukto obode do. Bhante hona sei sari ogadhim bipod gamita hi? Tomar diye bhoyonkor. Mui siyen no tanongotte. Je manuccho nahi ekka tani dim hoi no parongor. He? Je manuccho se sari bipod gamita bhante hi hi? Degong. Chando gatim gacchati, idha ogadhim gamanani. Doso gatim gacchati, idha ogadhim gamanani. Moho gatim gacchati, idha ogadhim gamanani. Bhayo gatim gacchati, idha ogadhim gamanani ti. Sadhu bhante. Dego ebe. Sittun ekkan guri tanong, somoy do no obo hoi do. Karon tomattun je hissu sunana dorkar. Ebabe tumi jodi hela goro, hub gom lage. Ontopokke bakkar mo hoda sunibatte iduk je boi theba ami kolponai no goro. Onek somoy manuj idu dan. Gorot ham age, iya, dan gotte guribi. Ei na? Tomare sadhubad janangor. Buddho sotto hoda sunibatte agroho age tomar. Aro ittun noi boloboti, boloboti icche tomar lab obo. Ar jara jara hobor pan, Gyanananda bile bhante ebo. Are jande tara. Gyanananda bhante ebo de jande. Jibonot no jiye jagat no jane, mo hoda oi ar podottun dare dare tumi ta. Bhante hi hoi jar. Borgo une no jande, sohoje no jadon. Borgo di mui dhormo desok ijebe ta. Amar to mone hotte bhante belan ar oi na thani iye. Ei. Tahole dega jabe, seran bipodgamita ei manuchun poro. Se seran bipodgamita moddhe prothom bipodgamita chando gatim gacchati, idha ogadhim gamanani. Chando ortho lalosa. Chando ortho lalosa. Sei chokku indriye lalosa oi pare, sroto indriye lalosa oi pare, grano indriye lalosa oi pare, jibba indriye lalosa oi pare, kayo indriye lalosa oi pare, mono indriye lalosa oi pare, oi pare ne no pare? Ei soro indriyore songrom gorana olode sadhogo ham. Buddho direct hoyede, onyo onyo hono ham siyen, hintu part ijebe, mukko ijebe degongotte siyen. Abar onyo bhikkhu olode ham noi, hongotte siyen noi. Buddho siyen no jai. Mukko ijebe seen and unseen, principal and non-principal, prodhan ar oprodhan, mukko soji, mukko hormo no age, sadhokkunor mukko ham olode bujo poribo. Mui je udurat hormo noi, hongotte siyen noi. Sekke ekkan guri bujile goi, borom bul bujibe. Ei je dego, ebabe jara se lalosat nimojjito on, tara bipodgamita on. Karon, udahoron sorup, ikko class 9, 10, 7-ot porotte, se babotte judi satro ba satri, tara judi kamesu micchachara ei sillore longhon goron, prem, priti, bhalobasa, modhuro bondhon, poriname dukko ane dilabar krondon. Ei je oporjapto boyojot, oporipurno boyojot, tonar tumi judi songsarot thumon judi oi, nijo petto bajade bajibo, tara bap ma pale paibe ni? Tara jibonot suk ebo ni? Ei bhoyonkor Buddho hotte, ei bipodgamita oinei chando gatim gacchati. Eibabe se hi olo dos okusol kormor moddhe. Kamesu micchacaro akusala kammapatha. Moha pap kormo, okusol kormo podot ibe ot birat bhoyonkor pap. Clear? Tarpor je manuccho poribarot jodi morotto barmukhi oi, othoba milebo barmukhi oi, se poribarot unnoti age ni? Suk santi age ni? Eh? Tahole poribar sumuddo te sa posa bacche se baribo poribo na no poribo? Naga muge sob somoi gogoj gogoj tonong tonong oi obak na no obak? Goror posabar orokkito obak na no obak? Goror posabar mongol kamona, subo kamona themoni milebo to te barmukhi oi jeye, tai gorot na gona no buje, ekke ta poran dondore sob somoi te do sai. Ar ini posabar jigunore jotton guribar hono manuj to thebo. Tahole ei je posabar subo kamona theke bonchito ola ne no ola, subo dristi di bonchito ola ne no ola, othoba morotto jodi ta, eh? Poranire jodi sob somoi sebatte dumure de oi, te indi ar honna hei guri dibo? Hei na? Age ni? Nei. Sas. Eibabe dego ebe Bhogoban Buddho hotte ei bipodgamita. Te sei karone ei hoide iyanot hoide ja poribe tara hoide sej. Igun moronar por hi obak hoi? Nopungsok, mileyo noi, morodo noi. Se babotte prani guri Ponchosil longono kubolot age ki na nei? Na mui bane bane hongor? Eh? Tahole eibabe jokhon poribar, emonki ei babotte hone oi, manuj jokhon se sondot pori jebakkoi, tokhon bhoyonkor. Emonki ei sondot porinei pori manuj dhonmantor on. Dhonmantor on ne no? Bujotto? Bidhormi, bijati, bisomaj, soi tara songsare aboddo on. Te senotte iyanore Ingreji convert, dhormantor. Ei Buddho dhormottun dhormantor oi gele Bhogoban Buddho sibere hi hoye? Norokgami pudgol hoye. Hi pudgol? Norokgami pudgol. Direct jabo jatte jebabe norokot jiyegoi, sibeyo sebabe norokot jebogoi. Clear? Bhante hena jabo proshno goro na. Te nijo jattore thek gurinei jat thek gocche se boro hoda noi. Accha, ta babore ta mare thek gocche ne no gore? Je bappo mabo bubu rokto habeye, amu hoi guri guri, tenga boiye hameye, sogore gum nei, pedore bang nei guri je pobji bore hali giye. Se jibo bugut ladi mari, sel mari, bidhormi bijadi tu jala hoine no gelo goi. Accha, jogon diye goi hobor pebo, ta mabo ar ta bappo mone anonde rettobo gum jei paribe ni? Rettobo gum jei no paribe. Ebong nije pelebak na no pelebak, te nijeccho ashirbad na obhisap obo? Obhisap obo. Ei obhisap to miliye ei jonmot to suk pebak, dole sole paribe. Tara morileyo dole uddo hole debo logot, Brahmo logot pebak, bap mar obhisap to jinis. Ei karone tara direct norokgami pudgol hoye Buddho sigunore. Te eibabe bappo mabore jemon motamoti hoda tara ebabe gurile, ebong bappore mabore somajot heye protiponna gurile na no gurile? He? Bappo mabo ar somajot muk degei no pare, ta jibo bile bidhormi bijati loye goi, dhormantorito oye. Tahole sudu tar keno? Tar je bei bon agon sigunore thek guri gelo na no gelo? Tar je huddo jetta agon, molliya, pijenga, mojenga agon, sigunore thek guri no gurilo? Ma hul, babo hul, thek olo na no olo? Kul digini podosara moton olo na no olo? Podosara jebabe kul thek gocche, eteyo kul digini olo na no olo? Olo do? Sudu kul digini keno, tridap jotto manobi podosara moton olo na no olo? Ei mohapap kormo. Seibabe sudu ta bongsodhor noi, somaj thek gojje na no gojje? Sudu somaj noi, jat thek gojje na no gojje? Sudu jat noi, dhormo thek gojje na no gojje? Ei somosto manujottun, ei somosto sector-e sector-e tare ashirbad dibo na obhisap poribo sai? Ei obhisapto jibon, ei jonmot te hene sugi obo, oiyo so honok sabare. Ada podot tane ekko mori jiye. Iniya podo sara jeni mocche, egono buro noi, dogon olo ma boyocche obo, taro nei. Iliya, oi yo digi sabo, toma bol hali, bazar sodri jibo. Tar dibe puo haba goba. Moi to jiyane sigi jette o, mui no bajiga. Ami be jak. He? Oi yo suno bo, ate ate. Khemaranjan. Gyanaranjan. Oi bo ta siniye. Te ami be jak ko. Dibe puo agon no. E dobo haba goba moi to jiyade sigicche guri bette. Mui hoyonge ami be jak ko. Mile pu. Mui hoyonge ubasika. Iyen tor obhisapto. Aje iyen hono sikitse nei. Bujjo na bujo ebar? Ei je chhondo gotin gacchati, ogotin gamanani, goda ogoti jone no jor. Ei jonme dukko, poro jonme suk obo mone goro. Te hajei dole dale bujo. Eibabe goda obhisapto jibon. Karon Bhogoban Buddhore jeni agat gurile pap oi, bap mare seni agat gurile pap obo ne no obo? Pancha anantriyo guru kormor moddhe se kormobo mohapap degeye na no degai? Songhobed, Buddho roktopat, Arahat hottya, mata pita hottya, jonmantor. Buddho roktopat mane Buddhore agat gorana, thik mata pita hottya mane ma bare agat gorana. Manuj tin bhabe kormo goron, kayo kormo, bakko kormo, mono kormo. Ei kormo gurinei se pholani pebak na no pebak, tahole jeba dhormantor bhoyonkor. Sibe direct norokgami mano. Bap mare marile, bap mare at tulile jibe norogot jai, dhormantor oinei norogot jai. Abante ama dhormo dara hi obo? Ei proshno an guri paro. Onyo onyo dhormo nirban nei, ama dhormo ano nirban age. Se harone indi norogot jebar sombhabona nei. Oba, jehetu prachar goribo, ta babor, ta mar, ijot pelanagan prachar je goribo, sen hati pebo de ai. Iliya hudu jene no jai. Sudu je ekpakkik bhabe dhormogan gobesona golle no obo, samogrik bhabe gobesona gor. Te hajei tomar pua saba jigun, tumi bekkun jara ago, Bhogoban Buddho dhormogan bana ei hoi hoi roi roi anustanikota no goro, buji bajai chorcha goro, ihate amar somajgoto bhabe sillo pala jebo na no jebo? Hibhabe sillo pala isen degei dilung iyai, kamesu micchacharar darai. Te ei guno te Bhogoban Buddho jen onumodon nei, sen oi te chorcha gorer, onushilon gorer, tahole se Buddho birodhi obo ne no obo? Dhormo birodhi obo ne no obo? Obo. Buddho birodhi, dhormo birodhi gurinei te ei pittimit te huji obo, sugi obo? Eh? No obo. Te dao, eibabe dego, aro ekkan udahoron do. Hono manuj judi te aggi dutto sura dutto ya dutto naro lojjang lojjang binasati tang vara bhavato mukanti. Ei je chhondo goti, lalosa, henya, hono manuj judi te juhara lalosat pore de oi, juhara seno lalosa age hina nei? Na mui ene hongotte. Buddho hoye de ekku. Se neja, juhara neja judi pore, tomar posabagun ebong tomar bebosayi manuchun, tomar sagorijibigun judi ene mobile-ot sakkane hi hakka hon debo, se hela neja tibi tibi gore de oi, se neja obo na no obo? Te sibe dhongso obo na no obo? Eh? Hajar hajar tenga pebode 5000, are pebode poredi 20000, 30000. Pebar lubi, aro moribo, aro helibo. Buddho hotte bhai bhei bandhobe se bhasha helat nijo mokko ari honne, he? Oi ki na noi? Dego sala Buddho hi hoi diye? Ei je nesha porile, sei sok iye diye diye juara, sei motamoti hoda sakka helat pori diyo, bide udibar, arthik bhabe bide udibar sombhabona. He? Te sen Buddho dhormor onumodon age ni? Te Buddho onumodon jodi no thai, te Buddho birodhi obo na no obo? Ei tumi benne benne kothin sibor dan guri, songho dan guri, Buddhore salam guriba, borna guri ene lab nei. Buddho dhormo onusilon goro. Buddho hotte mo dhormo anje bale bate sakkat nei. Tomar sakkat te gora puribo na no puribo? Bekkunor sakkat te guribe, soseton giyen, sodak giyen, Buddho dhormo giriyot deba, se giyan gun tomar bekkunor lab obo. Karon Buddho dhormo giriyot jodi thagode sen te gora puribo na no puribo? Jodi mode te guribar tole Buddho birodhi no olo, ebong ta dhormo birodhi no olo. Ar jodi tara sakka jara diye thago, Buddho birodhi olo, Buddho probortito dhormo birodhi olo. Te Buddho birodhi oi, dhormo birodhi oi, e jonmot sugi oi paribe de. Te morileyo se poro jonmot sugi oba de. Ajei sudi sajjono mondoli, dayok dayika gon, Buddho dhormo anjoli bujibo jai, onusilon gurili, boireyo amare thanda boiro no soibo gi, gorom boiro no soibo gi, sap serayo no dugibe kenya. Unnoti sara ge omonoti obo ni sibe adorsoban manuj ole. Oi ki na noi? Ta dhormo phalette hitte? Tumi to bana anustanikota gorode. Buddho dhormo to anustanikota noi. Sen matro probej guribe, Buddho dhormo bidire somibe, upai matro. Bhante bole ekka dega gurim boi, ajole ekka dega gurim boi, mane ekkan upodokon nejiyode matro. Hintu tattun gyan gun lom, tattun poramorso lom, sen alada jinis noi ki? Thik ei dananiyo sanye de Buddho dhormo bidire giriyot somibe, Bhogoban Buddhor sotur arjo sotto, sotur arjo sotto margo ittedi somibe sini alada. Ei sen olode lobatte jiyode lani. Tahole dego ebar, ei je harone mui tomare ahoban janei, jara se sakka helat ago, karon sakka helat tele se Buddho birodhi, Buddho dhormot onumodon nei. Se sakka helat tele Buddho dhormot onumodon nei, ebong dhormo birodhi, dhormot onumodon nei. Tahole Buddho birodhi gurinei, dhormo birodhi gurinei guri ei pittimit noi sudu 31 lokobhumit hono sotto sugi obo, hono sotto sugi no obo. Sei somosto sittun mukto debar punyo hetu punyo bol tomar bekkunor lab ok. Ei je okkoy krida sokto no obatte Buddho dhormo se undone henjan. Aro hi hotte? Sura dukto, nesa, ei je gabi, aja, Phensedyl, aro hi yaba, aro se loge mod, iyen Buddho dhormot onumodon age ni? Je onumodon nei, ar tumi sen hitte chorcha goro? Senot hitte garaji guri thago? Te ikkunu Ogyanor karone agan se. Buddho dhormot onumodon nei, mane Buddho birodhi olo na no olo? Olo, olo. Te Buddho birodhi ole punyo obo na pap obo? Pap obo. Mo dhormo anode nei hotte, ikku dhormo birodhi obo na no obo? He upasok upasika gon, dayok dayika gon, eibabe Buddho birodhi oye jibon japon guri aro tumi Buddhist nijere holo, se harone tumi Buddho dhormo bidire nei peyo. Agodi tumi rigiso? Ijebe nei dogan. Mui agong, bhante, mui agong. O, tui agoj. Moto no hang. Accha, sadhubad dokko pelong. Ei jibonot mot na bhante mot. Ekkere tore sadhubad, dhonyobad. Ecche bujai pare Buddho dhormo, how to you practice Buddhism. Kibabe Buddho dhormo chorcha goribi? Gradual training, gradual work, gradual practice must be need to follow what Buddha said to us. Buddho hi hoye sen kromannoye amattun chorcha gora poribo na no poribo? Jara se somosto jinis garajiye than, sibe Buddho birodhi gore, Buddho probortito dhormo birodhi gore, sibe e jonmeyo duk pebo, poro jonmeyo duk pebo. Karon e jonmo duk pebo de ta pojaban manuj jotte hub kothin oi jebogoi, orokkito poribar obo. Bitto sompotti orokkito obo, sompod hani obo, obo na no obo? Bhoyonkor. Emonki last moment-e ta pogune, ta jigune ta hoda no sunibe, ta mujunge begiye baj gori hono didabod no guribe, ta mujunge bappore gobeleyo didabod no guribe. Oi pitti hotta, matri hotta, se sujukko tek guri dibe. Henya, bap mare agat gorana se tai guri dilo. Jiboreyo saj gore, poboreyo sej gore, taiyo sej or, poribareyo sej gore. Ei manuj ei jonmot kene sugi obo? Morile aro hudu jabo, tara nijjo nei. Ui senotte maje moddhe hong mui. Song ade ade suguro, doma jogon suguro era doma dile thom guri thom no hong ar. O ma, ibe ekdin manuj ele ya. Mod hene sudur budur oi. Enya, suguro jonmo ecche de, rin porisod gorelle. Mangso di rin porisod gorelle. Bhoyonkor. Te jao. Oi, bhul gocchong ami, puri pejong. Jai hok, ekku iyen olode tumi je kothin sibor dan gojjo, se siboran tara ekkunu mane kothine porinoto guri patte jadon, ekkunu mui se pagedi huna no jabo. Mui sadhubad do, ekkena sadhubad do. Je bhalo tara. Okay? Mui sara, tara jadon, he? Tahole dega jak, ekkunu mui senotte hom, Bhogoban Buddho birodhi guri ei jibonottun mukto obar dorkar age ki na nei? He? Tahole ei somajot je nakti homi pelo, tumi nijera control goro. Ram ajje ek pola mui makkung na siben, no ole 100 jone mona gore da tin mane han ek tiger. To 100 jone ek tigeror dam jodi 50 tenga gore oi di oi, daily 5000. To 30 dine ole to 1.5 lokko tenga. Ei 1.5 lokko tenga ole mui 1.5 lokko tenga ole 20 jon bo pale pari na no pari bhade sai. Te 20 jon bo manuj ebak na no obak. Te ole tomattun eibabe bujine buji toma atte guri tyag goro. Sei motamoti oda sari upayor moddhe prathomik porjaye munuccho hulanne tijjo hulo jebak godi. Enya, ar jodi munuccho hulo pande oi, sigune buddhi protibondhi oi ebak. Haba goba manuj obak. Jonmo jonmantore haba goba manuj oinei jonmo dan dibe, tomattun mone hoi? Hoi ni? Haba goba to buccho guluk suluk manuj, bibek nei, buddhi nei manuj. Ei dego ebe, mui no sang tumi mor Bhogoban Buddhor bhikkhu songhor bhokto onei oi, jonmo jonmantore haba goba manuj no oba. Oi noi? Obar no sang mui. Haje senotte ei prottekti poribarot jodi se ami osot putro ele, haba boga putro ele, bibekhin podaba ele, hi somajot suk obode, na santi obode, na unnoti obode, jadot unnoti obo ni? No obo. Haje upasok upasikagon ei Bhogoban Buddhor birodhi hormottun mukto debar sura meriya majja pama dattana ibe jemon motamoti oda Panchashilot age, temni abar undi dojo okusol kormo do pabo kormot ontorbhukto age. Haje ittun mukto debar punyo bol, punyo hetu lab. Iyan do hande unde ekkar degilungi henya, tara Buddho birodhi goron. Ar jara utpadon goron, sigunor obosta hi obo? Ei upasikagon, ei emile jonmo ecche goi, ejatte toma miliyo nang noi. Bhoyonkor. Hoi dongor? Naki? Dego, jara utpadon goron, jara dan goron, pap utpadok dan hoi senore. O, onei bacche bacche ekka guri agede, enga ola agede. Dan gorette. Aha, mamu ekka boj. Aha, kakka boj. Aha, didu ekka boj. Aha, bojje, bojje. Ekka guri tolanot agede. Dan gorette. Senore hi utpadok dan oye? Pap utpadok dan. Sigunor hi obo bhante? Ei je se dan goranar poidene ekko byakti judi 10 bojor por, 15 bojor por, 20 bojor por liver cirrhosis, liver cancer, liver abscess, liver enlarge, splenomegaly oi, spleen cancer oi, spleen enlarge oi, spleen abscess oi, sini mod hanar por sini oi de se roggani sotkora 80%. Ami gobesona gocchi de lokkene peyedi. Clear bujjo na no bujjo? Mod hanar por liver pochi jai diye ai, Changma hoda hon. Tahole ikkunu dego, sei motamoti oda jibe heba sibe dhoni o sej, dhoni o sej. Sini pittimit egono se rog gom obar hono daru abiskar noi. Liver cirrhosis, liver cancer, liver abscess, liver enlarge. Ei je se rogor hono pittimit egono daru abiskar noi. Sini modottun sotkora 80% rugi mod hine onde. Tahole dego ikkunu tumi so bij gabe mari felele hotta oi, modtan upobi. Tumi dinedi 15 bojor jodi siyen se rukkan oye se manucchor, se mrittu oi janar poidene jibe modtan dan gocche, jibe modtan utpadon gocche, sibe dayi obo ne no obo? He? Are bab, ekkan jaga diyo, mane no obo hodon de. Sinte gore eto buddhiman ama upasike gune. Jokhon sen hoyong obode no obo dai, odonde na hoide bhante no obo. Hiya no obo? Jukti bidya loi dela hi obo? Oi noi? Tarpor boiggyanik bhabe porikka gojje te dai obo. Obo na no obo? Dhormo gyane, dhormo dristi diye te dai obo na no obo? Obo. Ei upasika gon, mod judi tumi dan goro, manjore habo, ebong judi se mod utpadon goro, toma modke judi manuccho sebabe liver cirrhosis, liver cancer-e mori jaigoi, se duraroggo bediye mori jaigoi, norohottar dabidar, bagidar otte tumi oba. Ei norohotta guri guri aro manob jonmo pebade asa gorode. Eh? Ekhono somoy age, ekdin hobor no po. Ecche Buddho pokkottun Gyanananda Bhante tomare janei der, sittun mukto obar chesta goro, mukto obar punyo phol tomar lab obo. Jara jara utpadon goro, sittun mukto oi paribe na no paribe? Ahi dibo. Aro utpadon guribe goni? Eh? Toi bek no bujje sale bekkune ekka sadhubad do sa. Haron Buddho dhormo palotte tumi. Engari je bujile pala pore na no poribo? Poribo. Ei dego Panchashil gojjo, ui hudu deyonge ikku bhikkhuye hi gorotte? Chandagotim gacchati ida. Abadim gamanani, sibe hubo jorito age dego ebe. Ibe iyot gelo, Panchashilot gelo, sari abadittun sot elo, aro undi dos okusolor mot sot elo, aro indi dege so ebe, samma dibo. Arjo Astangik margo to hobar e bap, buri buri manya jogar goron Arjo Astangik margo ole enya. Arjo Astangik margo ole mane onek kichu hon. Ei je Arjo Astangik margo sot jibika, sei sot jibikata moddan onumodon age ni? Eh? Dego ebe, tumi Arjo Astangik margo hene follow guribe so ebe. Tomar auliye bauliye dhormo hoda honi hoi lab nei. Sothik Buddho dhormo pottan dege na uchit noi ki? Arjo Astangik margo sot jibika na age na nei? Are sot jibikar moddhe banijjo sutror moddhe Buddho hi hoye? Prani bebsa, mangso bebsa, ostro bebsa, bij bebsa, nesa bebsa, Buddho dhormo onumodon age ni? Nai. Te sini onumodon nei. Ar tumi jodi sini loi hela hela de oi, tahole Buddho birodhi ole na olo, dhormo birodhi ole na olo, Arjo Astangik margo birodhi ole na olo. Ei somosto birodhi achoron gurinei guri tumi nirban, porom suk bor magoi, he? Peba ni siguni? Peba? No peba. Tahole dego eibhabe Bhogoban Buddho dhormoban hon, othocho ami jak Buddhist hoi, sompurno Buddhor gyanor, gunor, adorsor, niti dhormor birodhi guri jibon japon guri, abar suk sei, abar mongol sei, abar kolyan sei, abar nirban sei. Bhante, arekkan hobar mone hotte mor. Ami je grihi bhante, puro sugor kudi, ekka no habilonge ai, ekka bijiliye pap obo ni? Accha, mui siyen tore hoi dong pore. Ei kono dega ebar, eibhabe je Buddho birodhi gurinei guri jebhabe sot jibika do onumodon nei. Tahole ei somosto hormo phol bortomaneyo peba, hormo phol hoi bhage pai hobor po? Hobor po ni? Beginning period-ot pai. Beginning period to already buji jeyo. Naki? Changma hodadi hoi didung. Surute hormo phol pai. Hono hono somoy. Onek somoy surute peba. Hormo phol probortone pai. Running period-ot pai, continuity pai. Hei na? Tarpor hormo phol finishing, onte pai, finishing period-ot pai. Abar hormo phol hereafter, hereafter, hereafter. Jonmo jonmantore, jonmo jonmantore pai. Buddho ek pola sagol habinei, 500 pola sagol habai. Hei na? Sigun no janim somoy nei diye. Mone hor tomare dole dale aro ekkena bujei dibe. Hintu somoy do nei. Tahole ei je ei hormo phol pebo, pebo na no pebo? Pebo. Je jao, mui senotte ei bhoyonkor hormottun, nesa utpadon hormottun, nesa seba hormottun, haron toma pujabon orokkito de. Ikku buro une satton, gabucche une sere gara hodon. Moi do sromon odon doi do. 9, 10-o poi, bare ba, jum, class, college-o poi, BA poi, doctor, engineer, saguri nei, jum, se, hi obo boi no parongor bobissot generation. Haje bhoyonkor, ekkana mane socheton theyo de, te eibabe somaj jat dhongso obo. Te haje sittun ekkena homilo, bondo goro, Bhogoban Buddho dhormoan palo. Bana hi hon dile batti anle dhormo pala no olo, bana songodan, song dilegoi, palla somot gele, jonmo basit gele, kimba pindu saronot dilegoi, sidu ar dhormo pala noi. Dhormo palana do nijo bidire, anustanikota dorkar nei siyot. Chorcha onushilonor dorkar. Te jao, ei bujibar dhormo palebar gyan, dhormo palebar gun tomar bekkunor lab ok. Te ikkunu ama upasoke pijor gocche. Ei je dego, hotte bhante huro palele, sugor palele, guru palele do besi lole sen amar pap obo. Ei na? Accha, to bobore tui dakkoi, moi du ai ai gurinei guri. Moi du jonmagi gurinei. Noto dagong. Noto dagong. Dego ebar, ei je tomai du ittu hindei mane, debo putro, debo konya noi ne, obaddo putro, obaddo konya etton. Mul karon hi, po tin bhage, obojato putro, onujato putro, odhijato putro. Je pobor, je jibor darai bap ma bitto sompotti sej oi, bap ma sogu pani pele pan, bap ma sunam sujog kirti dhongso oi, se pobo olode obojato putro. Oi je jibe convert oi jebogoi, sibe olode hulangar putro, kuheno putro, bap ma hiye puo. He na? Seni puyo tomar jonma dode, hitte jonma dode sen degedi. Ar bap ma dokke onubhuti loi rokka gore, sibe olode onujato putro. Ar odhijato putro olode sohoje do lamba guri bicche no guri, mar lamba guri bicche guri somoy no hulebo. Se odhijato putro olode pittimit ami Nelson Mandela nang sunni na no suni? Ban Ki-moon sunni na no suni? Nelson Mandela bappo nangan, mabo nangan hori? Abo, se babo puor nange puor saya, bappo jogon idu ebo, sorkare tara security dibo na no dibo? He? Je somosto fauji judi babore sebabe sonman, sroddha, bhokti, gourob guri di pare, puo nange bappoi poristi lab gore, sob kichu sujog subide bhog gore. Sibe olode odhijato putro. Sibe debo putro, debo konya, putro rotno, konya rotno obo na no obo? Obo. Dego tumi senne puo sone no so. Debo putro, debo konya lab oba, punyo hetu, punyo phol tomar lab obo. Buddho birodhi guri guri, Buddho dhormo birodhi guri tomar idu debo putro debo konya ebak. Akash kusum kolpona, baotabaji achoron. Karon hengona mui degilung to. Motto no hongor. Dole bujiba jai ho. Dole bujiba jai so. Ei je debologottun, tusito sorgottun, Siddhartho ei pittimit jonmo dharon guri pecche ekko jinis je, hai tui je togeye na no togai? Siloban, siloboti, punyoban, punyoboti, danoban, danoboti, gyanoban, gyanoboti, dhonoban, dhonoboti, Suddho raja tui denbe. Te ecche na no ecche? Ecche. He upasok upasikagon, gaburo lokke tumi atto sil paliyo ki? Gaburo lokke tumi bhabona goccho ki? Bojene sei, bojene sei jotokkon porjonto mane se node, ei, hi hoide, bojena por gabujje, gabujje por mane probab pi. Biyek probab pi se somoyot atto sil loiyo goi ki? Bhabona goccho goi ki? Tahole dega gelo gabujje lokke tomar silomoy punyo nei, bhabonamoy punyo nei. Ar bojene jeyo ek probab di probabo somoyot silomoy punyo nei, bhabonamoy punyo nei. Te tumi punyo done gorib ola na no ola? Ei gorib manuchchune to hon debo putro bo ebo, hon bodhisotto bo jonmibo ki, hon ogrosrabok, mohasrabok parami puron guribo de, se manuchchun jonmibo ki? Hon Pocchek Buddho obode se manuccho jonmebogi? Jonmebogi ni? Buddho obode Buddho parami puron gorette se manuccho jonmebogi ni? Ei dego ebe, pora habaille ja, tumi olode gorib, punyo done gorib. Te hajei, ama dhormo lega agede, dukki bhobo bidito, angotte purnima, otte sil palona, noi ki? Tahole tumi iyen hoi no paro, pholona bap, ja ecche angotte tui otte sil logoi ja. Pholoni ma ja ecche purnima, otte sil logoi ja, enne palla gada guri hi somossya age? Somossya age? Te hatte no goro. Te sedokke ole, bhante bore tumi geni guni bani paribe, tumi 10 jone jodi sil logi diyo. Bhante bo dhormo hoda hoibe bo na no hoibo? Bhante bo dhormo hoda hoibe bo, oi ni noi? Toi bhante bo jemon dhormo hoda hoibe bo, te bhante bo din mane se ekkan dhormo hoda hoibe bo. Biri biri hobor guri no guribo. Tole bhante bo geni guni ebo na no ebo? Visakhatto lokko biswa olode bhante bo rane margo gene pholo gene protistho guri meito. Te tumi je sanatte hitte, siyan tomattun hitte bhante bo siyan guna guribi. Te jao, aja gorong tumi putro rotno, konya rotno pebatte sale, sei mottale dhormo study gora puribo, chorcha gora puribo, ebong jabotiyo oi je homatte Buddho birodhi hamanattun tomattun mukto ta puribo. Bujjo na no bujo ebe? Eibabe silomoy punyo, bhabonamoy punyo lab guribe, boloboti iccha, jiyan ui mui hoyong, boloboti iccha otte odhisitto siga mui je chorcha gorongor, sei mane aja jora, boro lagot piyondoi, ei sidukke boloboti kusol sitto tomaro bekkuno lab. Jai hok, no hulung ar songo gotin gajjadi, dego ikku bana lalosar gomon gurile boyaboho aro matro 15 minute, aro mui dhormo arambo no goronge. Sotti sotti do. To ikkunu dena bel ui je upor phiri jana loi. Ei somoy to lalosa ani honna hoi guribo de. Mukku ha sadhok bhikkhu bor, he na? Aro idu sari ogotin nami pancha machariya, abasa machariya, tarpor Pula machariya, Dhamma machariya, Lava machariya, Bhanna machariya, ei poncho machariya. Tarpor poncho niboronani, kama chanda niboronani, bebad niboronani, thina middha niboronani, uddhacca kukkucca niboronani, bicikiccha niboronani. Eibabe sob bibado mulani hojje badande sogan mul haron. Jai hok, aro onek onek age. Mui bad dong ore bel. 134 faculty age. 134 faculty. I onna dile, bana se faculty hodiyo somoi no hule bogo. Hule bani? Aji bicche loson age ki na nei? Age. Te senotte eibabe dhormo seminar gora puribo na no puribo? Te tomar jibonot hon lagibo? Soba soba jana phorte guri de khe. Jora puribo. Jai hok, ei somosto sen faculty bo hoi gorana daitto khan sadhok bhikkhu guno. Tahole ikkunu sadhok bhikkhu gune ekku proshno goro, "Bhante, jara motamoti hoda dhormo rokkok bhikkhu, tara hormo poripunno ole hi obakkoi?" Sigun Pocchek Buddho obale sombhob. Clear? Jara dhormo procharok bhikkhu mane sigun hi obakkoi? Sigun ogro srabok, moha srabok, onubuddho obakkoi, Sariputro dokke. Clear? Pholan ekka deha otte ai. Ta tomattun mone hoi ne no hoi? Tarpor jara somaj sebok bhikkhu sigun hi obakkoi? Sigun obakkoi de Buddho. Ar jara sadhok bhikkhu sigun obakkoi de nirban. Clear? Ei serbo bhikkhuttun hubo bai dangor hode sai? He? Somaj sebok bhikkhu. Sibe ei jonmot tomare upohar gorer, samne Buddho obo, tar dhormo hoda suni, margo gyan phol ode pene pene, Buddho obo ge sekke, sekke, othoba te na ole aro ekko Buddho ole, tar dhormo hoda suni margo gyan phol ode pebar godi lab. Ei dego ebe. Tomar je atmonirbhor pran gurinei guri sadhok bhikkhu bo, iye se somaj sebok bhikkhu bo ham gore, ekka tubi dagi olo, oh, dussil bare bap, punyo bej pago goi, deni bhikkhu pago goi, te. Othocho sreshto bhikkhu bo olode somaj sebok bhikkhu bo, ta Buddho obo goi. Ei somosto samma ditthi margo gyan tomar bekkuno lab obo. Sadhok bhikkhur hoda aro ekkena dani dong. Sadhok bhikkhu di sreni bibhokto hoyong. Ikko olode general sadhok, ikko olode dhutanggodhari sadhok. Dhutango dhare sadhokkor broto hi? Serbo broto. Hi hi? Olpo icche ta. Rajbari rajro hana monot no purile Buddho hono tiyag no gore rajbari, oi ni noi? Ar ei pode prantore ene bikke gurinei guri da peye, ekku tattun jodi rajbari hana porane mage, tai hi? Te sadhok bhikkhu obo? Dhutango dhari bhikkhu obo? Rajbarit je somotte garajiye segarot elo, jar hanjette ekkan ghor, bari jette ekkan ghor, poran jette ekkan ghor, siddhattottun elo na no elo? Se somotte ghor thik gurinei guri pode prantore ecche na no ecche? Ar ekku jodi mui teni bhikkhu oinei, oi dhutango dhari bhikkhu oinei, oi mottun AC fit gocche, gari bari porane magede oi, Buddho amolor senior sekkene AC fit gocche gari bari do. Oi ki na noi? Tahole mui dhutango dhari bhikkhu, sadhok bhikkhu hibabe olung? Buddho to sen thik gocche. Ta Buddho jodi se aram ayasot, bhog bilasot, luxurious jibon jabon jodi te lab gotto, rajbari thik gurilun ni? Why? Buddho dhormo bujo ebe. He? Tarpor dega ebe Bhogoban Buddho sonatte, he bhikkhugon, tomattun olpo guri pele sene sontusto puribo, tomar olpo icche ta prothom broto jodi par oi, tokhon oi tui dhutango pale paribe. Ek, dui olode niramis, amis, lokamis borjito puribo. Tui dhutango dhari sadhok tui. Sriti indriyo gyan, sriti bolo gyan, sriti margongo gyan, sriti bojjongo gyan, jahate chuto no oi para. Sriti indriyo gyan, sriti bolo gyan, sriti margango gyan, sriti bojjongo gyan chuto ole to tui dheni no ole ar. Obo ni sibe dheni? Somadhi obo ni ta? Impossible. Senotte chuto no oi para, tui lokamis borjito jibon jabon guri paribe do. Lokamis borjito jibon jabon guri paribe, te tui dhutango dhari bhikkhu oi paribe do, Buddho. Lokamis bujo, 31 lokamis sobdo loi mot binimoy guri no paribo de. Hoda hoi no paribo. Dhormo prochar loi guri no paribo de, ta ham noi. Dhormo prochar bhikkhu age ta ham. Clear, bujjo na no bujjo ebar? Buddho sene broto diye. Tui manuj ereye sudu noi, manujottun durot noi. Debo Brahmagonottun durot ta poribo, Naga Jokkogonottun durot ta poribo, tor hoda hoi no paribo. Karon manujottun labasa, alabasa, jodosa, ojodosa, nindesa, prosongsa, sugansa, dukkansa. Age na nei? Lab sotkarot age hi na nei? Ei bhante bole bhai pujile ibe sadok, da bhante bole mongol bhante, eto lobi. Tara je no bhongo guri do loi. Ei punyo obo de. Sriti indriyottun somadhittun tara out goron. Punyo obo de. Eto lobi hotte Buddho hotte obodar. Bhikkhugon, tumi otto loku dhormo, se manjo loge no duribe. Abar onyo dige, dhutango bhikkhu de sene lokamis borjito. Ar jigun obodebota, tara to sebakke dinottun sudo guri bitte ma. Ta sene te suno suno sumba tumba jinis ani dibe na no dibe? Ani dibe. Denot moddhe tumba tumba jinis jodi hebatte sacche oi jai, tode nano jabo go. Se obodebota uni. Ar ui je Deboraj Indro, Deboraj Borun, Deboraj Isan, Deboraj Prajapoti, koti koti sahasra buddhi paccanna, dhamme paccanna, sanghe paccanna, buddhi saragava, dhamme saragava, buddhi sagurva, dhamme sagurva, ei somosto debota uni ebakke sroddha bhokti guribatte, noi ki? Tara sroddha bhokti guribatte nei, tui tara loi jodi hoda hocche oi, to sriti margo thebo ni ebe? Tui dinottun suto. Therefore, Buddha providence to us, dhutango dhari bhikkhure hospital dire. Buddho nisedhagga gojje de, tottun dhutango jodi palete sai, lokamis borjito guri ta puribo. Manye loi mot binimoy guri noi. Dui, tin olode, dhutango jodi palete sai, natthi jiva mamaittham, jibonor proti momotto bodh tottun tyag gora puribo. Tai bole jibonor proti ottachar guribo sen noi. Momotto bodh kenne, totto idu di dibo gorot je Buddho, tar rajbarit je hoto sotte sotte baji taji heye. Hei na? Heye na no hai? Heye. Hoto sotte je torkari heye. Pindu saronot heye, heye goi je, oi belle hogora tonar hogora bhat to baj baj oye. Eri motamuti oda loye, adon ne jode mot boriye gondo bairor, o, o guri bomiye gole. Ecche aro no holo ar hana. Aro hejje di hejje no payo. Aro pocchu diye no payo. Aro pocchu oi pocchu bar di duk guri pele goi. Oh, hoide ani olode hor mori no obode. Jibonor proti maya ecche no ase? Eh? Ei hoide sen teg gora poribo. Natti jibo mama itham. Jibonor momotto bodh teg gora poribo, tui jodi duta kodari bhikkhu hocche. Tarpor arokko olode se onulome bimukti gora poribo. Onulome bimukti to bujo. হয় মন্ত্রের সাধন, না হয় শরীর পতন। Jotokkon porjonto margo gyan, pholo gyan no pan, othoba etodin, etodin dinot them, se dharmo pure no pariye, ta beng no guribo. Ei hotte onulome bimukti. Clear? Ei serbo broto palon guri pariye, tui se broto neja eber. Terobo dutangottun ijje gorokkun eja. Se terobo dutango, jemon Pangsuguri dutango, jemon Trisibori dutango, jemon Bindusari dutango, Patropindik dutango, tarpor Samadhana dutango, Polobonsor dutango, ebe Brikkhomuli dutango, Sosanik dutango, Oronyo dutango, Unmukto dutango, eibabe 13 prokar dutango henya. Sigun do bornona dibar somoy age? Mo mone hoy neye sitta bajiye. To ei dutango dhari bhikkhugunor seibabe jibon japon gora puribo. Clear bujjo na no bujo? He? Naki mui mije hoda amar bili mone goro? Hoibo guri sa hoijo? Dutango borotan mui indi hoi dong, mane no, indi sa hoi. Clear? To eibabe dutango dhari bhikkhu, seibabe tara jonogonottun ekka durottun ete tara pindocharon guribe. Kintu program gurinei guri noi. Sara dinedi song hi no pare, torkari hi no pare. Se nuttun binibo proborton oye, ekko puro bhikkhu osuk oye de. Se puro bhikkhuttun osuk oinei oi, Supriya dega gora ecche, "O bhante, henjan agoj?" O bonna guri aro hoide, "Omugan ene sajje hor, iyegan osukkan gom oyong, ekku soriran ekka durbol lagede ai." Hoide, "Bhante, hi torkari loi dor motamoti hoda gom lagibo?" Hoide, "Upasika, hoide ekka judi hoide juj, mangso juj bhaj to gom olundi hor." "O bhante, or henne mui hoide tore songdan gurim." Enya? Henne songdan gurim hoi phang guri aro diye mangso jujjoi. Kintu totkalin mrigo dabot jemon uring mara nisedhagga age, sei sei somoyo se elenga ei je uposot dinot prani hotta nisedhagga age. Clear bujjo na bujo? Goda kobitagan nei no payo. Te ta mukko bani bang guri aro degi, jahate mije no pore para. Hi hoyye ta ururanottun habi abai hoy ekdom, rani ra degoi bani. Supriya hadi diye, ta sagorani pore. Te sen proyojon birat romanch oye, mui sidron no jemar. Aja gorong bujjo do, henya? Ei se hoyye, ei mane sara dinedi hei no paribe. Nisedhagga oi gelo. Hono bhikkhuye, dutango dhari bhikkhu hok ar amar general bhikkhu hok, sara diye torkari hei no pare. Clear? Janotte ama abar sekkene ekkere hono hono bichar goron. Bhante hi torkari gom obo, hi rani dido, moye bichar goron. Tut! Tottun jen mone hoy se rani ja, Changmattun ranile obo. Ekku hodai sai. Clear bujjo na no bujjo ebe? Tahole ei dego se, ei dhoronor motamoti hoda dutango broto palon goron. Tarpore ikkunu aro dego, ei bhikkhugunore, ei bhikkhugunore, hi, borsa baj, borsa baj hitte hote sai? Bhikkhugunore Buddho nisedhagga dede, dayok dayika je het kitti somoy eje, dan darunor somoy borsa baj to, oi noi? Bhantegun jodi indi undi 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 guronde oi, dayok dayikar somossat poron. Se harone Buddho nirdesh dilo de, "He bhikkhugon, 3 maj tumi dhyanot thago goi jo, broto patte bage jonogon idu tumi songsporso no eba." Dhenu maj to borsa broto mane hi? Dhen guribatte Buddho nised, ba, nirdesh. Ta se iye jahate ini ani no pero para, manujor jonosomagom no oi para, ekdin pindocharon gurile 3 din ei pero para. Ekdin bhat hene molone 3 din hene te tumi jotodur paro theba goi. Ekdin bhat hene 5 din, ekdin bhat hene 7 din, se iyo Bhogoban Buddho somoy kale royon, jonogone duno ejo. Ei, bujo dangor na sotto bhante. Binoy moddhe age. Accha, sadhu, sadhu, sadhu. Tahole dekho, borsa bacche olode jonogon. ette dhyan somadhi gorana mai. Othoso ami dhormo parette tar ulto. Ei Projabajjot Bindusaro. Ikko Buddho birodhi olo na no olo? Dhutanga birodhi olo na no olo? Mari ba, toma sengerani sange kere? Kire? Buddho bhikkhu gunore hoyede, ei tinno maj dole dale tha ojo, bari no obade bhab rage. Siyot aro tomai do ami Bindusar gora suru guri fele. Eibhabe dhormore odhormo, odhormore dhormo gurile jonogon moulik dhormo janibe. Tai suge bo, Buddho hi holo? Suno ebe. Bajjang ca obhajjayetto, obhajjang ca bajjayetto, mitthadiṭṭhi samadhanang, tattha gacchanti duggatiṃ. Jiyen bojjon guribe, senore te bojjon no gore. Jiyen bojjon no guribe, senore te bojjon gore. Ei mitte dristi somponno manuj, ei mitte dristi somponno poribar, ei mitte dristi somponno somaj durgoti poribo goi. Dhormo hormo settegen tara idu no thebo, mongol tara idu no thebo. Ei jonmot tar durgoti ohoroho, dondo songhat obo, koloho bigroho obo, sobibado mulani, tarpor eibhabe ei jonmot tar duge duge borno haribo se byakti, poribar, somaj, ebong mrittur pore se manuj toledi jeba. Karon hitte? Hitte koloho bibad, soganottun moddhe ekkan hoi dongor. Bekkani parong mui. Soganottun ekkan hoi dongor. Sikkayena poripurekari hoti, koloho bibado uppanna hoti ti. Sikkayena poripurekari hoti, jothartho sikke gyan no thele, sibe darai koloho bibad utponno obo. Dhormo somporke jothartho sikke gyan no thanar karone tomaidu ei Bindusaron bhikkhu gunore hotte, igune hoide dhutanggodhari bhikkhu. Ei hoide Borsabadot Bindusaron gorede. Hintu Borsabadot Bindusaron guribatte Buddho mana gocche de borong. Bujjo na no bujo ebe? Ta mui mije hoda hongotte jo Mahaprabhu sogoi jo. E? Tahole debo ekku ulto. Nodi nal uguredi jai, ageredi jai, ededi no jai. Ama dhormogan senne follow goror. Tomar ei somajot suk santi ebo. Parbotto Chottogram Buddhist-unottun mongol ebo. Ei omongol sara durgoti sara hono upai nei. Jemon dego, tumi ekkebare pagolo dokke bicchejjo. Iyanni hoide ei je Buddho 64 language pare, 64gan bhasha pare, tomare jodi hoide Buddho hi bhai? Enya, oi, oi, bhante Buddho hi bhai, kire bona to? Bhante duty ole pap obo de. Sotto hoda hole ette pap obo. Mije hoda baniye baniye ole pap obo de. Hai, amar hono pap obo ni? Mor pap obo? Mui to Buddho sotto hoda, Buddho pokkottun bicchej no gorong. Ar Bhogoban Buddho 64gan bhasha, pojjede siyette je holom mule lekkiye, ibe ye hamar Buddho lekkede holom muo. Tumi bekkune oi, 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 hoba mo monan bujei dibe ki ho? Ta hi Buddho lekkede holom muo asole jode pode. Eto murukko hoi ar educated man, personally murukko. Sikkito oye eto murukko bibekhin ha, amani hitte gorot. Jemon degei dong mui, Bhogoban Buddho somoykale Sibuli bhante elo na no elo? He? Ar se hono ekko bhikkhu jodi ei upasika don, neta hoide iyen Sibuli don, ekke bicche guri ara Sibuli don nejotte. Asole sot hono sottota age? He? Ei je mone goro, itihas to poccho, itihaso satro do ago. Russia sason bebosta prothom jar, ditiyo jar, tritiyo jar. Bongso poromporai tara bitto sompotti songrokkon gocche na no goron? Britainor sason hoda Rani Elizabeth ditiyo, tritiyo eibabe tara motamoti hoda bongso poromporai bitto sompotti songrokkon gocche na no goron? Tarpor Japanot Akihito, Naruhito, aro hi hito, Hirohito. Bongso poromporai raja bitto sompotti tara songrokkon gocche na no goron? Gocchon. Ebong Bhogoban itihasot prothom Brahmadotto, ditiyo Brahmadotto, tritiyo Brahmadotto, ebhabe bitto sompotti songorokkon gocchon na no goron? Gocchon na? Te Sibuli bhante senne rajade ta bitto sompotti songorokkon gocchon na? Gocchon ni naki? Eto adamo murubbi oni, bibegi manuj oni oi, mastor oni oi, chairman oni oi, sikkito manuj, sagorijibi oni oi, ar tumi Sibuli don hole bicchej jotte. Eh? Sen sompurno bautalaji noi, sen protarona noi, sot hono sotto age? Ei dhormo pore tumi jodi jani mitther asroy ninei, protaronar asroy ninei, ei dayok dayikare dhormo prochar goronde oi, sei somajot mongol, suk, santi ene. Eboni? Aje ar tomattun se bibekkan thana dorkar. Aro sigunore siloban ho, aro sigunore moda dutto modore ho, aro sigunore hode margo gyan, pholo gyan peye ken? Ai, seni jodi bhante, seni jodi iya protibad golle, oi honde iya Buddho loi bile bhante loi jodi protibad golle pap oi honde. Sei mije hoda hoi hoi sibe bhante age ni ar? Ei sei ana dore do. Debodotto bhikkhu elo, sei bhabe nana bidho bildi baje degene dege, Ojatosotturure dohol gocche goi. Ei to bhante. Mui mije hoda hongor na sotto hongor? Oi, oi, bhante, oi. He? Oi, bhante. Senne nana bidho bildi baje dege dege, mohito gurinei, somohon bidde loi, Ojatosotturure dohol gocche na no gore? Gocche bhante. To dohol guri garai, Ojatosotru sibere pujje na no pujje? Pujje bhante. Ojatosotru pujine, tar mokko pujine, tar pobo oboy, tar nadinno udoy, tar ujir najir hoite omatto borgo. Eibhabe Debodotto bhokto oyon. Sei Debodotto bhokto oinei oi mrittur por se hudu jeyo, nirban na norogot? Norogot bhante. Norogot, te tumi hudu jeba? Te tumi hudu jeba? Bilki bajire tumi pabo bojni mone gorode oi, Ojatosotru dokke no olane? Te hudu jeba? Ar norogot ja puribo de. Te hubon gom obo? Norogot janan gom obo na sotto hodan gom obo? Siyen do gom noi bhante. Ar bastobota ne hodonde, iyoi bhante loi bile torko oile pap oi. Se do bibekhin manuj te do hobor no pai. Sikkha iye no poripurok kari hotte. Jibe hon te do jalloi agolotte. Jukti torko. Te do hobor no pai. Hobor pai ni jibe? Se bautalaji jukti no dibi. Jibe tore hor, siyan jodi hoi, torko goro, nyoman oi, hoide norogot jebo. Tate bhikkhu eni ya. Debodotto bhikkhu elo. Bautalaji guri guri, bilkibaji guri guri bhikkhu tai. Protarona guri guri bhikkhu tai. Tumi dayoge dayogore protarona golle, dayike dayikore protarona golle bhikkhu tai iya, tomar pap obo na no obo? Obo, bhante. Bhikkhuye jodi sot sot poribarore protarona gore de oi, pap obo na no obo? Obo, bhante. He? Ar Debodotto bhikkhu ele ta protarona guri tar pap oye na oi? Oye do. Debodotto hudu jeye? Norogot. Norogot. Te hajei upasok upasikagon ভাবিয়া করিলে কাজ সুখতর হয়, না ভাবিয়া করিলে কাজ নরকের ভয়। Ei chete bhante rottuni asol iyegan pelung biya. Bujo? Bhante. Hi holo? Hai, hai. Hi holo? Babu, aro hoda no hong do, hoi no puro hon ekkena. Current-an diye hoide, hoide. Ekkena dol diye, dole dege no. Ei je bhante, thik age to. Mui to harana hingse guri noi, bastob sotto dhormo an mui dege tomar. Ode bhante. Te jao. Karon mui e somporke mui gobesok. Muiyo torko gorong go bhante. Jukti torko gorong. Ami judiyo ba amar 60, 65 bojor, 70 bojor boyos oi thai. Hintu ami hintu Buddho dhormo obolombi, idikke hintu dan dhormo guri bhante. Hintu Buddho dhormo ani na, mul niti adorsho ani na, hi ami sini na buji nw pari. Ecche te ami ekka ekka noi, Buddho dhormo hi jinis? Hi jinis? Siyen ecche te ekka ekka sunitte bhante. Sunotte, ecche sadhubad do. Oi aro jibe dhormo sahitto do no tane lu. Hengeri pai sini technique tebo na no tebo. Ini hene hoi gore se technique-o age, ini Buddho dhormo an hene pai. Ei je sari sriti prosthan gyan, sari sommok prodhan gyan, Sari riddhi padok gyan, panchendriyo gyan, panchabolo gyan, ei je nam rupor dorshon gyan, sapta sige do, ei sona sona dorkar oi. Margo gyan, mane ebabe motamuti skondo, silo skondo gyan, somadhi skondo gyan, progga skondo gyan, hengeri pai sin technique age. Eni do bekkani Buddhore, jeni Buddhore iye, seni jeni bekkani ekkana ono iye ni bitor bitor. More proshno gorle, mui tomare bujei dim, jinis olode. Ekkan ole bana ekkan hoi jani de bhante, Buddho dhormo bile na shrestho dhormo, Buddho dhormo bile na khub bile na kothin. Mulon no bujon do bhante. Hintu kothin de hena siyan, hondokke kothin. Ei. Hitte kothin. Hitte kothin. Ami hintu siyan ekku mulayan bujo jana no ja. Bujo jaro. Bujo jana no ja. Ei, bujo, ek hoda bujo jatte. Te mui ekkere hamona guri mondir je ama aja sorat je iyebu age, bridge ekhono noi, eh? Se bridge dile mui hoyto maje moddhe 6 maje, 3 maje ekbare ai hela guri bile jinde mana gorongor. Bhante, bhante. Mui nije gari loi mane ei ai. Bhante. To ei je tiyan olai Buddho gyan dibe mui hela. Bhante. Bhante. Idu ebar to idu elo. Thik age. Idu to gari loi bhante. Bhante. Ekkana hobor pele obode bhante. Tui aja dora eccho sunile bohut dayok mui bek koisu. E jao, mui hamona gorongor ta hatte mui sidu ene. Eibabe bhante, iyeni, iyeni, pide guri bara, se sujukko dibar. Bhante, bhante. Clear bujjo na no bujjo? Bhante, bhante. Te jao, eibabe dego ebel, tomare ekkan ghotona kahini hong ebel, bastob sotto ghotona, henyan? Jogon motamoti oda more ani lekkoi, ei bappi ma Kalyanpurot, bastob ghotona hoi jangor ikkunu tomare. Kalyanpurot bappi ma jogon tara oi ancholik porisodor oi Baj Bhabono toledi tara ghor elak, sini ghorani beji bajai Mohamongolotte dan dhormo gurilo, se poredi 10-20 lokko tenga hojjo tola. Sittun mukto pebatte honna degei de hobare. Se more hi hoide? Okay, line-o kache du. Line-o kache du. Iye, siyan hali goro. Iye, ami no jani.